Dom. Sam. Hello guys, welcome to my channel guys. Tu meh pengawa kami guys sebedau rasmi jeti baru guys. Gotong royong dulu guys. Tu meh jeti ke deka rasmi kami guys. Jeti rumah Penny guys, tu rumah Ulin B Lebak Menuang ba Sungai Poi. Tu preparation lah ba pagi kami ka nyambut bala temuai enggau YB sia pengulu pemancha datai untuk ngerasmi ni ka bala ini bala aki benung nyediaka piring untuk jeti tu lagi. Tau tau. Ya, ketu meh suasana tu guys. Benung ka perasmian tu bala orang panjai udah datai begempuru ditu. Ya, mayuh sida guys. Ni ke begambar dia kala ke empai mayuh orang nyamai begambar guys. Ya, empurau guys. Ya, nya bala sida guys. Ngambi minta telu manuk mata dua igai din deh. Nya, tu bala sida pengulu bala SAO dah datai ah. Benung nganti YB Kelang datai. Ketu suasana ba depan jeti tu guys. Chukup nyamai ditu guys. Chelap ai guys. Nya tenang. Nya tu view jeti ari baruh tu ah. Ketu meh iya guys. Chukup manah. Ditu nya manuk udah miring ditu ngan peranti. Nama nadai cukup tangkin sida nya. Say hi. Nyin bala sida temuai datai guys, bala sida pemancha, bala sida tuai rumah semua datai nya antara sida iya lah. Mayuh perau sida guys kena sida, sida ngena jalai ai guys. Sida milih ngena jalai ai lama enda ngena ai ko ku di nya bala sida iya. Nya tu second. Oh rami sida tu guys. Tu YB baru datai guys. Jauh pejalai sida guys kitu ketegal ka ngeresmi ke jeti rumah Penny Ulin B Lebak Menuang Sungai Poi. Tu bala sida guys. Lama dia nangkuk. Sida nya pangan dia. Ya, wakil. Lelak aku ngaga belama tu nak. Lelak amat. Nah, Ready, ready dulu. Seduai aja rumah. Maaf nya datang. Seduai ke. Seduai ke. Nya dia. Dito lagi datangnya lagi. Ni bo ni bo seduai ke megai tu aja dia. Ah, dia lagi datangnya. Nama kedai. Licin licin. Ya pemampai resmi jembatan tu lebih. Empai udah nengah nya nya. SEO kena we nama mua ampai nama mua SEO ampai mire ampai sigat pada ko. Giga abi abi giga. Itu kita itu dulu atau kiri lalu ke YB. YB Alon Tiden. Duduk kia Miriam. Dulu. Jadi kita semua belak kita Nanti sudah ada time dia. Duduk lah betul. Nama channel ni? Ni manuk tadi. Diatu YB kitai miau kitai serumah piring piring nama tu piring jematan kitai. Sikit lagi. Lalu panggil orang saka nama iya. Duit nama kaban ini. Ya, biar amat kia. Terumeh. Kami kami boleh projek baru ila. Oh ha. Oh ha. Oh ha. Talau-talau ngayau tikau langit. Nama aku tu ngangau kita nyada enda ngaba-ngaba munyi tara ari tunjuk bukit. Aku ngangau kita tadi datai kitu laban YB Alan N50 bisi datai kitu. Sida iya minta tulung minta pandung menda peda minta tela. Ooha. Ooha. Nya baru ke ngangkat kelama tumpat tinggang urat nani mati baru ke nyengkang kelama tumbang tinggang batang sebian wi pechah periuk tanah ganti periuk dani parai sida tuai tu nya ganti tubuh kami ke dudi. Ooha. Nya baru ke ngangau kendu dara Lubah rumah dekah jengku kayu bunsu buah pinang lubang ngangau kendu dara lis detapis enda nyeregu bunsu sirih runggang takang bengau kendu dara ginsit rumah bukit bunsu kelang kait ambil kumpang. Nya baru ngangau kendu dara asi ulih ngambi ari periuk belanga enda nemu puang baru ngangkat bunsu pulut ulih nyeput mua jelumpang baru. Ke ngangau ke bunsu garam ulih ngambi ari mua rumbang. Nya baru ke ngangau ke bunsu rendai bunsai unsai baka bungai jelumpang tumbang mengu ngangau bunsu senupat ulih ngambi ari lipat bumbun nisang. Baru ke ngangau ke bunsu tuak lidak lidak baka ulih nanga rajah. Muka pus pun. Ooha. Ooha. Ngerecha. Ooha. Nya baru ngangau busu telu jepu-jepu baka kuyuk indu baka indu baru tumbuh dara mansang. Nya baru ngangau busu sepat ulih ngambi ngagai sepat umbun isang. Ooha. Nyadi kita tudah. Sampal deka ngau deh sampal tesau deh sampal kumbai deh sampal dalam bai. Nyadi kami tu deh ngayan kita piring lima, piring tujuh udah belaluh piring lapan udah merua. Nyadi kita datai kitu tadi. Anang tubuh muing tubuh magang kita mai ubat rempat kena mih ngeruh enggau tubuh. Batu pemansang beri kita ngagai kami batu kena sida ke. Ngaga projek tu meri kita ngagai kami kitu. Kami ila kami tu senang lantang YB Alan tu ila niki agi pengawa ila pangkat ti niki ila. Nyadi menteri ila nyadi orang besai aaa orang ke ti nya. Majoriti peda dulu baru jadi menteri. Ya betul. Ooha. Kami kitai sama bela garai nyadi sida pemancha udah sedia sida pengulu udah nemu tuai rumah udah padah sida kunsil pun bisi udah bisi bepikir nyadi kami sigi begempung sigi besukung sigi betulung ka mansang menua kitai di Batang Pui tu. Nyadi utai bukai aku japat nyebut nyadi utai Ka sebut aku tu tadi ngambi iya tadi ngaga jalai raya kitai datai menua kitai dulu pui tu minta tulung bala YB bukai minta tulung sida Petara. Ooha udah nya minta iya ngaga jalai raya enggai jematan ngambi kitai tadi nama pemansang ka dadu kitai ila senang lantang kitai mai asil ila laban sida. YB kitai tu udah setuju penemu bala pemancha udah ninga bala sap pengulu tuai rumah udah bepadah. Kitai nyamai lah ngadu penua kitai di Batang Pui tu. Ooha. Au. Nyuka bia beteri. Cha dulu, cha dulu. Wah, nak panjai ni. Dah pia ya ngan. Ada menteri. Ya tetalau eh pa nya menteri. Oh. Ah, nya. Oh. Oh. Pun jaku tu tadi. Miau pasal semua kitai udah datai udah rimbai ka kitai ti bisi. Salah burung, salah tenung, salah mimpi, salah dahi, salah rechap, salah kenap. Tu meh ngenawa ngenabal kia ngambi kitai tu ulih segalai ulih begulai ulih gayu ulih guru. Gayu ku antu gerai ku sembanai kitai bulih pemansang semua ku Petara. Bidik lansik nguan dunya gayu selama-lama iya. Hooha! Hooha! Ubah sama sekali. Cas baru. Cas baru. Cas baru ya baru deh. Cas ya. Cas baru deh. Kai deh deh biau cas baru. Mana kata hari tahu kita tolong. Menja hari tahu kan. Dia pun rumah deh. Bukan diruap diruap. Sida empu rumah mari hari tahu kita. Bukan empat nama utai kemengai nah. Ya. Hidup kabeh sida hari tahu rumah kira. Pemai am ah. Santai ngasuh pulai, pulai aku datang. YB, YB. YB. Nanti penghulu ngasuh pulai, pulai aku datang. Penghulu, penghulu, penghulu. Penghulu, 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 penghulu. Jarang madai. Kita baru ka masuk Kereta lama simpan ba tibang. Repair jam. Repair jam. Jai sap ke jai beluak ke repair ja. Repair ja baru ribu lagi baru. Oh, baru nya kena lama. Ya. Penting. Ngisi kita enggau ai. Sama sama enggau. Tapi apa panganya bagi? Apa pangak? Kemana sudah mereka kita? Tutup dah, tutup dah. Kasih kurang kemang apa. Ada sini ada TV. Ada ngomong. Meri selamat pagi tabi Sarawak Maju Tabi Segulai Sejalai. Iya ke dipebasaka Wat. Iya ke dipebasaka YB Tuan Alan Sirin Anak Geramong, Adun N50 Machan, Wakil Pegawai Daerah Kenawing, Mister Clinton Jelai, pemancha-pemancha, pengulu-pengulu, bala kaunselor, tuai-tuai rumah, pengabang ari ulu ari ili sereta semua bala ke bisi datai baka ke pagi tu. Selamat datai sereta terima kasih laban udah ulih datai ke Majlis Perasmian JT Ulin B di Lebak Menuang Sungai Pui Kenawit baka ke sehari tu. Nyadi aku tukang kangau kitai pagi tu chukup gaga endar ati meda penatai bala mayuh ke rumah panjai kami tu. Okay, ba pengawa baka ke pagi. Sereta tempik ke jari ke YB kitai. Okay, nyadi pengawa kita udah tu kitai deka meda uhh tayangan montaj nya slide show mimit uhh pejalai ke rumah tu ari atas sereta enggau uhh JT kitai. Okay, selamat datai ke rumah Penny Ulin di Lebat Menuang Sungai Poi Kenawit. Atuk pejalai bala kami lebuh ke pulai nengah jalai atas, eh jalai agi bala jai lebuh hari ujan. Projek ke suba tembu tumu agi ari masa ke diberi sida DIB tumu masa diberi enam bulan tang projek tu tembu dalam timpuh tiga. Ke pagi tu diteruska enggau jaku pengelalu ari tuai rumah Ulin Abi. Ke sebedau nya sambil meh kitai ninga jaku pagi tu ulih ngirup enggau makai tiket dah disedia ke bala. Nya diatu aku ngangkatka Madam Penny anak Sangga ke mua meri jaku pengelalu iya ke kitai semua. Iya ke dipebasa ke meda mega Tuan Clinton Jelai, Wakil Pegawai Daerah Kenawit. Pemancha Charlie Salang, Pemancha bagi Iban Sitak Kenawit, bala penghulu, bala kaunselor, bala tuai rumah sereta bala semua nembiak redak ari ulu ari ili ke datai ba rumah panjai Ulin B baka ke pagi tu. Semua kita dilalu sereta diberi basa magang. Nyadi keterubah iya sebedau ku neruska jaku ke bukai dulu ku minta ampun. Engka maya penatai kita bisi penimpang bisi pengurang disambut kami. Aku minta ampun wakil ari kami serumah minta ampun ari ujung pala sampai ke ujung kaki. Anang ngemanyai ke penimpang pengurang kami leka ke kita nangka tu aja. Lalu kita tau mega madah ngagai kami ngambi ke maya bukai engka maya kami bisi agi ngintu pengerami tau madah ke kami dini pengurang kami ngambi ke kami ulih ngubah chara kami nyambut kita tauka ulih ngubah chara kami ngatur pengawa. Deh nya mega aku meri besai terima kasih ngagai YB Tuan Alan Sidin ti udah muai masa iya bejadika pengawa Bejadi pengawa bejadi JT Ulin B. Meri besai terima kasih YB. Lalu ngagai semua kita mega meri besai terima kasih ngagai kita udah muai hari sama enggau kami gaga ati nerima pemansang diberi YB kitai. Taja pia kami serumah chukup gaga ati baka ke sehari tu. Tang kami agi ga bisi utai ka dipinta ba YB. Kami endang sigi sentiasa gaga nerima utai diberi iya. Tang baka sigi baka kitai mensia sigi enda puas ati ke pemeri orang. Kitai sentiasa ka ngemansang ke diri empu belama-lama, ngemansang ke rumah panjai, ngemansang ke rayat. Baka nya ga kami YB, aku enggau baruh ati. Minta penyinu nuan berunding ke kami baka utai ke dipinta aku empai lama. Aku minta bai pulih rumah laban baka ke dipeda kita aaa sebelah tisi nya dia nya laban tanah ke tusur di belakang nya dia nya. Nyu banjir kami ditu lama ai betatam nya kebuah nya nyu buruk baka nya nyu rusak. Lalu ka minta untuk ngerepair bumbung ke atap mayuh udah buchur mega. Nya tadi meh YB minta kasih deh minta aaa minta tulung deh. Meri kami utai ke dipinta kami nya. Lalu pia mega baka ke empai lama aku bisi minta jalai ngagai JKR arap udah surat sokongan ari YB minta anu agi uhh nyeling-nyeling nya meh. Ok. Follow up semua arap ke ulih merinsa amat ga kami nengek tiga buah rumah. Nengah nengah jalai nya. Lebih agi baka diatu laban jalai nya suba aaa enti baka munyi ko kontraktor ke ngaga ai suba jalai nya enda ulih lebih ari lima tan. Nyadi diatu laban lori ke berangkut ke barang ngaga jematan nya nyu ngemai barang sampai 15 tan. Balat balat jalai nya tengelam. Nyadi arap ke YB berunding meh ke jalai kami nya. Lalu lengka ka aku te nya ngelansa mimit pasal politik aku sigi enda entu nemu enggau orang bepolitik endal tang nganti ke ngemai rayat nyukung DYB kami sigi ari suba-suba sigi nadai ke bukai sigi kami sigi bisi pengarap ade ulih uhh nulung kami ngemansang ke kami ditu baka ke udah. Sigi amat mayuh ga utai diberi dek pia iya. Tang nya tadi meh biasa agi ka minta. Emm arap ke dek enda lejuk meh. Aa anang lejuk meri kami ngambi ke kitai datai kitu berami baru nangka pengalih kami meh utai ke bisi emm bantai ke kami enti nya bisi kurang lagi minta ampun. Jauh anu ngambi iya kili kin. Aa tapi anih irau bisi asi bisi dia anih irau au. Aa asai ke nadai jaku bukai nya aja sekali agi YB terima kasih ulih datai kediri enggau bala mayuh. Terima kasih ngagai semua ulih datai kediri besukung enggau kami aa menjayakan majlis. Perasmian JT Ulin Bay. Nya aja. Terima kasih. Terima kasih tuan. Hello, nama tu? Bandar Betelok? Nadai dah ibu hai. Aaa baka ni tadi. Ooh ha. Aa nya iya sebedau bejaku nya au. Aaa meri aaa selamat pagi ngagai semua sida datai ditu kelebih agi ngagai aaa YB kitai YB kitai iya nya aaa N50 Machan YB Alan Sidin Gerambong tu duduk ngelihka anak anak betu. Iya tu. Kitai besai tapi ti bejalai ba kami nya mit nya peda orang indu. Huh kurang aku. Okey jaku gerai mit au enda kadang serius kadang bisi joke kitai au. Okey uhh hari tu uhh pengawa kitai ba Nanga Ulin B munyi ke enda padah ka tuai rumah Fini kitai ditu uhh. Perasmian GT ke udah di dipeda kitai da baruh tadi sereta kitai bisi miring ba nya. Abih miring kitai ba rumah tu. Aaa YB minta meri basa ngagai YB kitai ke da nya ngagai menyadi aku. Encha Charlie melih kiba ku tu udah nya ngagai kunsil kitai I think on behalf of Tuan Dio ke datai. Uji asuh bediri iya. Iya tu kalu besai da aku. Alah iya tu iya kita. Enti kita asuh opis Kanowit iya betemu enggau iya Kunsil Clinton. Uhh udah nya ngagai pengulu kitai uhh pengulu madik ku pengulu ugak bediri ne madik ga sida ne ngalah dei taja ne urep pui. Okey tu ga maya peda lah nya uhh pengulu gahut ko tu nya ko pemancha. Bediri ne madik. Bediri meh peda. Okey nya ni uhh nya tuai kaunselor kitai tuai geraji bediri wai dik beberapa kali udah kitu dua tiga empat uhh dua kali udah kitu ku iya nya iya meda iya sigat orang tu. Enggau tuai rumah bukai uhh Rulu Rili. Enggau bala nembiak ke ditu anak mit ke besai semua bisi dibasa magang. Nyadi penyambung jaku tu rumah ti tadi di meda ke YB aku nemu ngelama tu ka deh enggau four wheel drive umbas iya jalai ratah tadi ti kita ngenai nya. Ti hari ujan nyaga ku ka penda memalam meh kitai ditu. So aku minta nuan nemu nemu lah nuan berunding ka menua kami tiga berumah ulin A serumah Unyang Inyang ulin B ke bitu ulin C serumah Junis enti ulih uhh tak perunding ka amat YB au laban. Mayuh ka mai barang ka upgrade rumah enggau utai bukai lah jalai bangat jai nya kami nya. Nya pandak jaku enti baka dek masuk bilik kami kin lain ne ka bisi belubang tetungkam nya kin enda ulih repair nya dak pengawa nya deh. So enti jalai bisi manah mimit nyengka aku. Bisi lah ulih kami ngaga nya upgrade utai ke manah agi au. So uhh enggau nyambung jaku terubah ku ini tadi uhh lebuh tanah ke tusur tu sama kitai bisi meeting DID nya uhh bisi udah approve budget nyadi uhh kemaya sida ngaga nya uhh maybe the latest is Jun dan Julai neh. Ok meri terima kasih ngagai cikgu ke nyadi tukang kangau kitai ke pagi pagi tu lah tukang tengah hari jam. Jadi keterubah iya aku meri salam sejahtera salam datai ke rumah Pini laban kitai pagi tu udah bejadi JT sida iya begulai enggau Pengulu Ding enggau sida serumah. Tabi sereta basa ngagai Yang Berhormat kitai au Yang Berhormat YB Alan N50 Machan, ngagai Wakil Tuan Dio Pejabat Daerah Kenawit, ACO Clinton, bala-bala pengulu, Pengulu Wisik, Pengulu Ugak au Lepung Ili enggau Pengulu Gerut ari Majau, bala-bala konsla, bala-bala tuai rumah. Lebih agi ngagai HH ngagai Aya Konsela Gelaji ti Malan Pengusi Majelis Daerah Kenawit. Bala Persatuan Terumah Rumah Pite bisi mai balai datai. Bala-bala pemuda, bala-bala wanita, bala-bala bapa ari Exco N50 Machan. Nyadi ke pagi tu kitai chukup temegah ati. Nama kebuah kitai datai dikangau ke Tunggal Peni bejadi pujik titi sida ke udah tembu. Nyadi pegila kitai ba rumah Bubi, au pegila deh ngambi kita nemu pegila hari minggu. Nyadi sebedau aku ngemanjai ke pengu diri aku madah ke dek minta ampun ka jaku ketua kasar. Nyadi sebagai ketua masyarakat Iban, au aku ngai nama madah ke kitai, baik ke kita Penny serumah, baik ke kita de Pui, rumah panjai, tuai rumah ke bisi lantikan, anang sekali ninggau ke rumah panjai. Ti kita ninggau ke rumah panjai, kita mesti minta pemendau, dua minggu kita ninggau panjai mesti minta pemendau ngagai opis dio. Aban tu enda kala disebut. Au. Iya ke medua, utai ke datai ke aku nya pasal rumah kitai ke kusung. Rumah panjai enti deh bisi bilik, sapa-sapa ke beserumah baik ke ditu tauka di luar, anang ninggau ke rumah panjai lebih ari sebulan. Laban enti kitai ninggau ke rumah panjai lebih sebulan chelap dapur mungkung empat, kitai kena adat. Adat mungkur dapur di chelap dapur, kitai enda tau pulai sapu bilik kitai bemalam. Au aku ga nama madah kita. Orang ngemah nemu magang jaku aku nyadi tu ba kitai machan. Sapa-sapa kita tu meh bisi lantikan anang melakang ke pejabat daerah. Satu. Iya ke nombor dua pasal projek diterangka aku. Sebagai tuai rumah, kitai mesti nguluka rayat di serumah bemesyuarat. Nama projek dipinta kitai baik ke RTP, MRP, PMRS, PPIMS, kitai mesti setuju siti BQ. Anang charut kitai deh. Sama ada projek gotong ruyung tauka enda, kitai mesti setuju tiap pintu bilik. Laban enti kitai enda setuju, projek udah bulih, NOC iya nganti enam bulan ke belakang. Nyadi nyaut jaku Thomas Pini tadi, dua minggu lepas aku bisi meeting pasal pembangunan bisi bala Penghulu enggau. Asai ku depui tu rumah Pini bulih projek tiga juta, projek bencana ujung bilik. Au, ku Pini. Tang kemaya start enda meh ku nemu. Nya aku madah atas dedikasi Yang Berhormat kitai Orang ngumbai iya enda gawa lebai biak. Iya gawa iya, aban kita enda begulai enggau iya. Tang utai digaga iya ngarika kitai da machan, pujik kitai mesti diaju ngagai iya. Sisi ngagai iya, sisi ngagai pejabat daerah, ngagai residen, kitai minta projek. Enda bulih anda ringat kitai merayu. Minta baru. Tang kitai ingat nyadi tuai rumah, mayuh tuai rumah iya faham ke tidak faham. Kitai mesti faham madani tu. Ti deh faham deh bulih deh mesti nemu terima kasih. Ti deh nemu terima kasih deh mesti nemu rami kangau ke sapa meri kitai. Jadi jaku ke bukai lagi kitai nang jaku yang berhormat sebagai ketua masyarakat aku mudah kitai ba lepui ili pui ulu tu. Jadi enda lama da kitai ka bekayuh, jadi kita ke terumah anang enda ngansek rayat kitai ila lebuh meh bepilih. Sukung sunting Alan tu, Yang Berhormat Alan tu sunting iya, ukai nyukuh sunting nama iya dalam JPS ambi iya menang enggau majoriti ke tinggi. Au nyadi kitai jarang ninga jaku ke munyi tu, nyadi jaku ke tu jaku ke amat. Aku nemu sapa orang selipi orang orang enggai nyukung Yang Berhormat. Tapi kitai, kitai agi tinggal pemansang enda ninga jaku dia enggau pini. Jalai nya pembai. Patut kita ngaga jawatan kuasa indu, kita betemu enggau Tuan Dio, nama penanggul jalai kitai nya. Tang siti da utai patut dikenatai maya ila, kitai bisi program raun pengulu. Lebuh maya raun pengulu, semua tu meh mesti datai betemu enggau Tuan Dio, betemu enggau YB maya nya ila. Au maya nya kita mantai ke isu-isi kita, tulis enggau surat, suak enggau Tuan Dio. Nya ke Tuan Dio macha nya iya deh. Ti nadai Tuan Dio, Kunsil Clinton nya. Au iya pegawai mija, iya ngatur tuai rumah, ngatur KK, ngatur kitai ba menua Kanowit. Nyadi jaku bukai asai ku nadai, nyadi taja kitai tadi ngena parau ngarapka jemah-jemah ila kitai ulih nengah jalai nya meh. Au ambi kitai sama nyamai taja dulu sungai kitai pin sama nyamai magang. Nyadi agai bala serumah kita bisi enggau ke tada kepada insana ninga jaku Dato Sri John Sikie Engka kita enda lantang ati ninga ke qualification kitai pun nerima ukai pia. Orang ke baru ila engka amat kita ke udah sigi jadi tuan rumah meh kita anang anang ngambi ati pasal ja YB Alan bisi ninga deh. Jadi aku ngarap ke kitai ngerah rayat kitai serumah mesti nyukung Alan kitai sekali tu deh. Lak kalan menang enggau maju tinggi tinggi ila kitai nyamai minta utai. Nya aja terima kasih aku. Ngagai Yang Berhormat kitai Tuan Alan Sien Gelambung nyadi iya tu kaban Kunsil Negeri kitai di Sitak Machang. Iya mega megai kitai di menua Pui. Meri tabi basa mega ngagai pemancha kitai iya tu pemancha kitai ba Sitak Kenawit. Megai komuniti Iban meri tabi basa ngagai Pengulu Ding, Pengulu kitai di Ulu Pui nyadi tadi ulih da cas iya ku tu datai tadi. Engka ika masuk sijil rugi da lalu ai bih. Tapi aaa nya meh saritu pengawa saritu digaga laban ka matuk masuk sijil. Dah tu ila nganti pengulu giak. Enggau meri tabi basa ngagai Tuan Rumah Penny enggau JKK iya. Terima kasih Tuan Rumah enggau bala JKK nuan enggau pengulu mega laban udah nyediaka ruai, nyediaka tikai, nyediaka bilik, nyediaka penaik endur kitai ke ngatur pengawa baka ke pagi tu. Lalu pia mega ngagai kaunselor enggau sapit kaunselor kaunselor Geraji, bala kaunselor ke bisi datai, pengulu pengulu Gerut, bala tu rumah mayuh peda ku datai lebih agi ari sida di Sitak Mechan. Nyadi terima kasih penatai kita. Jadi keterubah tu aku uhh nyadi nak madah aku ngari ke Tuan Leo. Nyadi Tuan Leo kitai saritu di Kuching, nya alai iya ngajung aku nyadi ku wakil. Tau, nyadi minta ampun ku iya, taja pia aku tu menggau kita ditu saritu. Nah. Lalu iya kedua, aku ka meri terima kasih tahniah ngagai pengulu kita ditu Pengulu Uding, Pengulu Ugek enggau 93 iku tuan rumah. Bayak ke nya dilantik baru tauka disambung perkhidmatan kita dua ari bulan tiga tu tadi. 93 ti tambah enggau pengulu. 90 kena sekali. Ulih tu minta bala tu rumah kitai bediri. Ka meda nya mayuh tadi aku niki. Real lama meh. Bisi utai 20 tu kini, 20 lebih. Au iya tiap nulung. Awak ke 30 ah. Manah. 30 tu cukup manah. Au duduk lah deh. Terima kasih ya ke rumah. Nyadi 93 kita nerima sijil kena kedua ari bulan tiga tu tadi. 90 Nya pia. Nya alai kita kelama agi diguna. Enti kita meda ba sebelah Facebook u tu rumah ditu ma Latung enda ngena SPM anang tak saru. Nama kebuah iya bekenya ke rumah. Aku madah enggau kita enggau terang engka bisi kita enda datai ba tada minggu nya suba tu ngambi kita enda nyalih ke kami ari opis DO enda nyalih ke YB jemah ila. Nama kebuah tu rumah ke baru tu ila iya mesti ngena SPM. Enda semua tang ti iya nadai pengalaman iya mesti ngena SPM. Nya pia ku jaku Datuk Seri John Sikie madah. Nyadi Datuk Seri John Sikie tu sigi menteri ke megai kitai tu megai kitai tuai rumah. Nyadi aku empu report tang datai ba iya. Baka nya iya. Tau enggai pen kita ba iya meh report aku. Nyadi kebuah iya ngena SPM enti kita nadai pengalaman. Tau kita rumah panjai enda tau enda milih enti ulih iya ke bisi pelajar amis iya nadai ngena SPM. Tang enti kita bisi peneleba gawa perintah enti kita udah pension tauka gawa ba GLC, Government Link Company, kompeni besai tau nadai ngawa laban kita udah bisi pengalaman. Pengalaman kita ngatur ke. Meeting ngatur ke pentadbiran baka nya leh. Tang ti kita nadai langsung pengalaman ti ulih ngiga ke rumah ke ari SPM lah. Tang kita selama kita enda irau nama kebuah pia kita sigi enda dikachau. Tau. Kita rumah ke lama sigi maintain nyadi tu sebut aku tu keka datai ila tu. Keka. Pan perasmian tauka jaku bejadika JT Ulin B. Enggau basa ti besai, aku ngangkatka YB kitai Tuan Alan Sidin ngenataika jaku tauka ucapan sereta bejadika JT Ulin B lebak menua Sungai Pui Kemani. Angkat kena YB. Simpan simpan kena hari tu kai kena datai pengujung tu ni. Oh terima kasih agi tukang kangau kitai ari tu. Meri basa agi orang ke empu menua, orang ke empu rumah, orang ke empu palan, ke rumah Penny. Meri basa agi pengulu empu iya ke nyaga menua kitai ba Pengulu Pui tau Pengulu Ging. Meri basa agi pemancha kitai Iban ba Kenawit, Mancha Chali, bala pengulu-pengulu bisi ditu. Ya meri basa agi iya tu mit tapi bisa iya tu. Tau bai diurung diri. Nadai nadai nya okey iya tu. Aku cerita aku sebab ke ditu iya nemu ka begulai aku 10 taun nyadi wabi. Baru iya ku meda belagu ari nya. Asai ku aku mesti approve mesti belagu iya lagi. Meh basa agi DY kitai Timbalan Rosla kitai ketuai Kesula meh aku ndai ba ba Kanowit ditu Tuan Geraji apai tuan rumah kitai Tuan Puteh bala-bala kaunselor bala-bala tuan rumah. Ti basa magang. Nama deka sebut laban perintah sebut magang tu ni. Tu datai aku chukup gaga meh enggau terima kasih agi kita laban deh ngambat kami chukup manah. Pia kami ngena ai aku sengaja ke ngena ai. Madah agi pengulu ku ngena ai pengulu lama enda ngena ai ngena jalai nya enda tu nyamai. Udah ke nya. Ka meda nama keni asai ngena perau pulai sama. Ti sama-sama ngetu-ngetu nginau utai ke nyadeh. Pengalaman aku suba maya aku nyadi start nyadi YB agi menua tu ngena perau ah. So aku ka mulai ke peringat nya bendar iya. So minta ampun ti kami laun tadi. Kami mayuh ngetu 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 kedua. Ngetu laban kelalu berat pasal buai. Nya ke bendar iya. So pasal program hari tu dah di. Cerita ke tuan rumah, dah ke cerita ke pengulu, dah cerita ke bala komitmen, cerita magang. Sigi sengaja diatur ditu suna ka pindah tarikh tapi madah ni tapi uhh madah tuan rumah madah maya tu mayuh orang datai peda mayuh orang datai chukup mayuh. Tapi pemberat tuan rumah amat mayuh bala indu kita ditu neh. Kalih bala laki. Asai ku peratai iya mayuh agi lah. Enda nemu ni bala laki ditu lain neh. Dini bala laki lenyau mega bala laki ditu mega. Gawa mega bah. Nemu tuan rumah milih bala indu mega baik ditu. So terima kasih eh laban dah ngambat deh. Enggau nya ti baru kita ke ngambat kami bilik ke ukai ilik ba rumah panjai kita meri kami miring semua nya nya chukup manah chukup gaga aku meda nya. Tau rindu ati ku utai ku tadi. So nadai ga utai lain selain ari jaku pasal menua kita ditu. Aku chukup gaga sigi kebuah kita bisi walaupun kitai ukai bisi jalai. Kitai madah ukai madah jalai ukai madah jalai sah meh tapi sekurang kurang bisi akses bisi akses jalai kita kitu. Aku ukai madah jalai tar nya tapi sekurang kurang kitai bisi akses agi rumah ngena kerita lah. So ati meda aja tu. Deh aku ngena jalai nya suba. Amat nentu nyamai ga ngena nya. Baka ke ekspedisi 4x4 meh nya peda aku. Tapi aku bisi berandau enggau bala sida uhh JKR ke JIT jaku pasal pengawa tu meh pasal jalai. Terubah iya aku bisi berandau enggau sida iya pasal jalai laban aku selalu ninga sebana kita. Benda kita ba ulu, ulu pui terutama nya. Macam nunggu abis kin. So pertama kitai ditu bisi ngaga fasa empat. Udah jambatan jambatan Menalun nya nya ka masuk iya. Masuk ngagai jalai tau kira masa fasa empat meh nya. Benung ka diadu kontraktor nya bisi semua ungkus iya lebih kurang 30 juta. So jalai tu ila sampai Pasar Yet dia. Rumah sepan baru tu. Sampai dia so benung ngadu nya kebenar dia iya merap dua taun ngadu ke nya. Masa sida bisi ngadu ke nya aku ukai nganu ba aku kira madah nama utai feedback ari orang baruh, orang kontraktor, orang perintah ke nyaga ke nyaga. Ke ke ngadu jalai nya. Iya pertama paling feedback sida hal isu pertama hal tanah. Hal tanah pertama, hal kedua pasal utai tanam kitai nya. Ukai ku jai ke nama ke jai kitai ka kitai bisi meh ka untung untung dari utai nya. Tapi kadang-kadang bisi siku ukai mayuh lah dari 10 dari 20. Bisi siko enda betul, guarantee. Bisi siko dua enda betul. Sigi baka iya nya. Ukai pemenua aku ukai pui nya machan bisi. Ukai pemachan Kanowit nya ba seluruh menua kitai Sarawak daripada siko daripada berapa puluh iko siko sigi enda betul iya. Nama maksud betul aku kadang-kadang mangkah bantah. Kadang-kadang minta tek lebih lah, kadang-kadang tek ke tulis tulis dalam report peminta nya. Lebih agi dari nama utai ke ba tanah iya. Kadang-kadang nya meh isu iya. Isu tu kena kadang-kadang slow tai tu nyadi. Patut dah ke kurek orang tapi deka benung ngadu ke nya meh. Ngadu ke isu tanah enggau isu utai ke tanam laban iya diberi pampas deh. So utai tu ngasuh utai nya laun ngadu, ngasuh utai tu tesekat. So ku ngarap utai nya anang meh kalu kitai beleman orang beri tuju kitai tu engku, tu tanah ku, tu tu mai pemayuh. Pemayuh ba pemayuh utai kayu tu baka pun aku tu tuju kitai. Ujung laban nama kebuah nya pengujung hari ila kitai empu meh ngena nya ila ukai orang lain. So tu lah serba sikit masalah enti utai nya laun datai. Nya benung adu nya. Nya nya pasal ha dah pasal empat pasal lima ari ari bulih sida rumah tadi nya kin pergi sekula. So utai nya bisi utai ngadu. Bajet nya sedia kurang tapi kadang-kadang mensia tu ke ngachau pembangunan. Aku ukai ngadu au madah aja. Enda kita nemu ila enti nya datai tu penggai meda tu kami tu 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 anang bebula anang. Anang bula ke orang, anang bula kena survey, anang bula ke orang orang tanam tupi laban sida ngechek berapa pun semua kadang-kadang lah. Anang bula. Laban kitai ka utai nya lanchau. Utai nya lanchau cepat datai ngagai menua orang. Nya kedua pasal jalai. So pasal kedua pasal rumah kita tu aku nemu pengulu tuan rumah. Bisi ngayuh surat jaku pasal Padang Runtuh. Tu termasuk ga dalam cerita tu lagi termasuk ga bai pulai rumah agi tu lagi tau. Tu utai ke pertama iya ke nyadi ba rumah kita tu yang paling mesti diatur peda aku lah ialah utai ke utai tanah runtuh kita din. Laban enti utai nya enda diatur. Ku jaku enggau bala sida ke DID meh. Enti enda atur, makin susu nya ila rumah tu abis tu. Enti nya enda diatur dulu, nadai guna ka bai pulai rumah. Manah ili dulu aku suggest lah kitai ngatur utai ke penting, utai ke utai ke utai ke uhh ngatur keselamatan rumah. Laban diri empu ga kita tiba kita tinduk kita nyau kita kin tu. Nang tu nyamai ke nya. Baik ai ke ila. So pertama kita ngadu nya. Nya projek nya diberi dalam bencana nya bencana kami ngangau nya bencana nya ari uhh projek bencana bencana alam uhh Sarawak. So projek nya dah dilulus. Terima kasih ko. Ukai aku aja ngadu pengawa nya. Bala kita, bala opis dio sama-sama nya pengulu agi push nya ke atas. Aku ke nulak nya bulih ah. Ku enda nyangka bulih ah. Ngumbai ku berapa ratus, berapa ratus, ratus kali beri orang 3 juta. Tahniah meh kita. Sida ngadu ke tanah runtuh ka belakang nyin. So aku mah bagi ke baka rumah ku ku nemu kita peminta kita ka ngatur rumah ku nemu tapi atur dulu nyin baru kita ngatur rumah. Enggai kita ngatur rumah enda tanah enda enda atur abis meh rumah tau lagi. Kini kini atur masalah baru kita ngadu ke manah rumah. Laban kita enggai dua kali kerja enggai ke tu utai nya pun ti nyadi enggai ke. Utai bebadi ke nama ti kita enda nemu utai nyadi. Atur manah nya orang datai kitu DAD bisi madah ila datai kitu ke ngecek sapa empu tanah dulu atur manah meh enti sida datai kitu. Enti sida datai kitu ngecek sapa empu tanah tu tanah tu tanah tu madah diri empu meh anang madah anang anang nganu bala sida ke ngatur. Anang ngerejek projek kitu. Rencana. Aku. Anang nyebut menua aku. Kasih ku meda. Ba Machan din. Kes bencana ga meh nya. Bencana jematan runtuh. Kita amat tu. Ka adu rayat ka tapi orang empu tanah enggai. Sayau angus meh. Angus utai nya. Kasih aku meda. Segas berapa iko ja. Orang bepuluh-puluh iko enda bulih enda bulih ke petan. Ba ku nama-nama cerita hangus meh udah 3-4 taun utai nya nyadi. Nadai meh jematan nya ditu. Sega 2-3 iko orang ja. Laban kadang-kadang orang tu ka pikir ka ngiring diri empu tapi salah. Nya kitai ngetu enda nitih orang ke nya, kitai mesti ngiti atur ke guna. Nya pengarap enti nama-nama projek, duit perintah, anang mantah, nadai pun orang ke ngambi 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 tanah kitai. Perintah tu kan kan nulung maju menua kitai. Kami wakil rayat tu kan maju ke menua kitai. Nadai kami ka ngambi utai nya lah. Utai ari kitai. So utai tu serius anang dipadah serang lewa. Laban ati siko enggai 40 iko te tekena laban nya. Tusah laban nya. So api aku utai nemu nama nyadi din gilak ke bala din meh ngadu nya bala sida macan ti. So nya meh pengajaran pemadah ti utai bulih anu nyekat sama-sama beguna nya. Utai lain baka JKK baka uhh tuan rumah aku udah kala nyadi kita aku enda kala muai sapa-sapa nyadi tuan rumah. Enda kala. Tanggungjawab kita bepilih tu begantung enggau rumah diri empu. Aku enda kala masuk champur, enggai ku masuk champur. Laban nya tugas ngan enggau tugas enggau pengawa kita empu rumah panjai milih sapa wakil kita. Baka kita milih wakil rayat meh. Aku enda kala masuk champur, tok selalu pilih tok enda. Kin go ahead aja. Tanya di Clinton, nadai ku kala. Enti ba kami meri endorse nya, sapa tau okay setuju setuju setuju. Ku enda ulih mantai enda kala mantai. Nya meh ku nya ba menua aku setuju ba iya. Nemu ila sapa tau nyadi. Sampai ngawa rumah tu tanggungjawab kita besai. Tanggungjawab ngadu rumah. Tanggungjawab kita paling penting dipilih oleh rayat kena ngadu rumah. Anang tu udah nyadi pak kumpu ke rumah nganyung surat minta ngatur repair repair pagau. Chuntuh lah enggai enggai keri kita nemu ni repair pagau. Datai bala sida agensi, agensi tertentu lah enggai nyebut nya. Datai ke rumah. Udah nya dah maya datai nya legi mayuh gerempung betembah. Kami nadai minta tu YB nya. Kami serumah panjai dalam meeting kami semalam enda kala minta tu ya. Enda kala ngadu enda kala minta ngadu pagau. Eh. Eh tu rumah ngaga surat ngadu pagau. Oh. Ti ngadu pagau lebuh pagau jai nya ke ngadu pagau semua meh nya ke iya. Amat te nyadi ditu. Dai kami minta atap kami tu kumbai. Ih, nama ya, ya nyamai atap deh manah. Ya, tu rumah nya empu madai jaku. Nya ku baru temu baru ku nya ngasuh bala temu atas rumah nya. Dai nama tau amat bala rayat minta. Nama dia minta dia surat dia ngadu ke pagau. Hari rayat dia minta. Ngadu ke atap nya. Oh salah tu tukang tu ngadu mimit baru kami tu. Salah ke nya. Anang melangkang anang melakang ke rayat kitai sehingga kitai empu. Anang ke nya. Kami pedis laban muka surat NOC, Notice of Change, nya nganti 6 bulan 4 bulan ngadu ke nya. Galak ngadu kasih bala agensi datai 2 3 kali. Aku enda nemu lah. Nya nyadi cerita nya. Agi ke nya tapi duai madah kuma nyadi ba menua aku empu. Aku empu nukau sain ke notis mesin nya. Tuan rumah minta lain, rumah panjai minta lain. Lain nya pedis. Aku enda nemu nama penyadi tuan rumah nya. Aku nadai kala ke apa-apa. Nya pengujung cherita aku. Tu aneh ke nya. Kitai serumah mesti beserakup meeting kitai mulai ngaga minit setuju sain magang okey sain ga perabung magang ga bumbung ngaga ke lima repair rumah. Baru nya aku steady. Mana serumah tungkup ke rumah panjai ku kita tu ke. Okey, nya ke nya. Mesti ditu enti ulih kita minta sain magang bala orang JKK kita enda ke ngesah ke. Tu nya. Anak siko nya. Enggai ke laban betukar tukar berapa kali tukar menua. Tegal bala ke rumah ngaga surat JKK enda setuju kitai minta iya. Au, tu ngajar ukai nganu tu. Madah ngajar mimit. So utai lain nadai ga. Pasal jaku tu rumah tadi enti kitai udah ditukar kitai ti ke baru nyadi ke rumah baru nya ke lama udah tukar nya ke lama ku ngarap anang enda ringat baka ke jaku bisi bala suba kaban aku ba enti ulih ba macha enti ulih ba ketu kurang munuh babi. Pilih orang munuh babi, ketup orang munuh babi. Nama pengaga? Pengaga enda bisi tanggungjawab. Anang mai iya ringat, kumbai. Raban ke ringat nya kadang-kadang utai nyadi belah rumah, nyadi dua rumah panjai manah. 20 pintu nyadi 10 pintu. Ya meh. Kita gaga nya kitai nya. Gaga buruh kopi semua gaga. Sekali laban ujung-ujung dia dah bulih kerja nya meh pulang orang lain nya. Nya deh enda pedih pala agi, enda pedih pala agi nya nya rumah. Orang lain ga pedih pala, dia ja relax. Au. Tu nya meh ukai ukai nganu tu nya. Cherita madah nya ke rumah panjai chelap likun nya peda le pechah malu beratur. Laban aku udah meda menua lain menua empa macam bisi rumah bisi kapit bisi semua Sarawak tu rumah panjai nya tu nyamai beleh agi ke rumah. Kai kitai deka ke nya ngagai kitai sayau bala ini agi kitai dah ngadu rumah panjai sega ati sega parti pechah. Tu meh udah sihat ti kebendar laban udah meda utai nyadi. Tang udah nadai ga utai lain ke jaku aku ngarap ke enda lama agi kitai ka bekayuh ka kayuh tu lain ga kayuh ti taun tu kayuh lama agi lain agi ke baru agi lain agi. So ditu maya kitai kayuh ila mayuh nguna teknologi. Mayuh ngena telefon, mayuh ngena WhatsApp, mayuh ngena video ditu bisi AI. Meh maksud AI nya utai video meh nya, video ulih adu. Orang duduk ulih betanda baka aku ngambi gambar tu. Keh ku AI, lu poco-poco meh kita dia. Tapi gambar nya ari gambar ulih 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 bepoco sekeda ari gambar nya. Bahaya utai. Aku enti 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 ulih meda aku orang bisi ngambi gambar aku besai tubuh aku ulih kurus meh aku. Bahaya utai nya. Nya meh jimat ditu. Anang terpedaya anang mudah ditipu bulih gambar atau video. Chik dulu. Kadang-kadang pedis ga utai nya. Iya ke iya ke mati ulih idup. Amat. Iya ke idup tu ulih terebai. Iya ke idup ulih mati ga peda orang tu. Iya ke duduk ulih terebai. Nya nyelai utai tu, utai teknologi tu. So jimat meh orang orang ke biak, orang tuai enti enti kita meda utai ba internet ka ba Facebook ka chik dulu. Kadang-kadang enda ulih ditu deh kelalu amai ga utai nya. Tusah utai nya. Iya ke bujang ulih kawin ulih meh leban nya. Iya ke dah kawin deh bisi bepi iko ulih meh leban nya. Amat bahaya utai tau. Tau jimat utai nya. Laban nya ti ke cik mesti cik agi MCMC sahih enda utai nya. So jimat meh. Untuk maya teknologi tu macam-macam tu. So nadai ga jaku panjai ke madah tahniah agi kita ke rumah Jurut Deni Pengulu laban dah bisi jeti baru asai ku ti ku chuntuh iya tu meh chuntuh iya chuntuh gotong royong enggau maju laban tadi peda ke BQ ngaga nya aku tu tahap tahap orang perintah JKR tu. Amat steady sapa ngadu BQ tu neh. Tok tok pasau nya lagi. Aku sekali nama sapa ngadu nya oh nya sanu oh nya. Okey nya meh nemu ngadu. Kadang kadang rumah panjai siku orang bisi siko lah siku nemu lukis. Nya kitai enti orang agensi datai meh meda gaga iya. Nya udah ngatur ke nya. Sekurang kurang lah nya tu kurang da teknologi nya moden. Kitai bejako da tau nah aku kadang kadang kalau kitai kelalu gagit enggau teknologi nadai orang ngena telefon ngena whatsapp orang telefon nadai ngena line agi. Kadang kadang nya pengudah lain kitai nyadi menua tu. Tau utai lain nadai janji ku hari nya janji kita ulu pui agi nya ngadu ngasih hari nya enda irau agi ingat ku agi ingat. Baik ku dalam ujung ujung bulan tu ku meri kita nya kita ngadu ke uhh kayu ba tepi tepi dia laban ngupas ai ukai chap tu utek tu dulu penyelai ngupas ai enti maya ngupas ai nya ka nama ka ulih ari enggau aku. Aku enggau ngupas ngupas tai lain ga ku tu. So kati ulih lagi tulis nama enggau kertas ke nama awak enggai ke meri ke tung ke nama kita ke rumah ditu nya adu lah. Okay enda adu pengulu meri ke aku maybe end of this month end of enggai iya minta tu. Ujung ujung bulan tu ko pun bulan baru ko meri kita. Ila kita ngadu start nya. Pama pama meh kena kena gawai ila kin. Tang nadai ke utai lain utai nya lagi berunding ke pemansang menua tu B A B sampai kin ku kin. Aku tu agi namu ni ke A ke B tadi meh baru magang tu. Bagi ku baru magang. So maya kimpin enda aku minta tapi ingat meh nama jasa perintah GPS, nama jasa premier, nama jasa ba wakil rayat kita ditu kai aku aja bisi wakil rayat MP dikena nulung ingat ke GPS meh maya nya. GPS enda kala enda kala nulak orang, enda kala enda kala mikir ke diri empu selalu mikir ke pemansang. Laban aku nemu premier kitai tu dia sigi pikir ke rayat. Semua utai tu ari iya maging tu. Tapi kitai mesti faham kadang-kadang menua kitai tu besai, kelalu besai. Nya meh tu kadang-kadang peruntukan mesti bagi, duit mesti bagi. Baka ku selalu jaku enggau bala meh, enti ku enti ku bisi RM10, anak ku bisi dua, sigi dua ga anak ku. Tapi enti ka makai ba pasar Kenawit din, ku empuas RM8 aset campur. RM8 anak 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 pertama, anak nombor satu ka makai kempua. Anak nombor dua ka makai aset campur tapi duit RM10. Ni dulu. Ni dulu beri. Tuai tu ke biak ringat ge lagi. Ke biak tu ke tuai ringat ge. So kadang-kadang sebagai wakil rakyat tu dia mesti pikir keni ka muas ke seduai. Kadang-kadang nyabak meh ke nombor satu nombor dua enda bulih. Kadang-kadang pasal meh lepas ke enda ke taun minggu baru lah ti bisi meri dia meri nombor satu bagi meh utai nya RM10 bagi dua enda meh chukup bendar nya. So nya meh selalu madah ngagai rayat sabar kadang-kadang rumah tu rumah nyin rumah nyin. Anang meh kita jealous. Aku nemu adu ke ni ni sigi-sigi laban kadang-kadang mayuh utai ba ditu. Kadang-kadang deka udah laban harga deh niki, utai deh niki. Dulu ku madah chunto ngaga jeti untung kita ditu 100 hari nya kami meeting laban nya harga nitih ke nya 150 taun tu pasal niki ke RM50 laban harga besi laban semin semua niki segau utai ke perang ba menua lain. So utai nya meh mesti ku pikir. Suba jeti suba nya mayuh 4000 ulih nya. Letak 150 makai. Ni ulih bagi nya. Bagi kurang agi peruntukan nya. So nya meh minta kita sabar tuai tuai rumah tu asai ku majoriti tuai rumah tu 90 persen dai bisi projek megai berapa persen dai bedau. So sabar kita bedau aku nemu atur nya bisi surat-surat. Aku enda bisi anjung kita surat ulih ku terima aku ngatur ke iya. Tapi kitai mesti ikut giliran lah. Ikut giliran lumur satu lumur dua. Ke ke biang nya meh tarikit nya meh nya. Ke nadai bulan nya. Pasal meh nganti pi kitai mesti meh mesti nganjung surat nama anang nganti sampai aku datai baru minta. Kadang-kadang bisi ga tu rumah. Lama ku 5 taun enda kala temu ga sekali anjung surat lima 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 sekali. Ih ulih nama tu minta tu magi aku tu minta ku ke diri selama tu nadai ba rumah minta ampun ulih jalai ku ni ku nyu kan nurun nya kala ngangau di rumah kadang-kadang. So nya meh utai ka cerita ku utai ka nyadi. Ba menua ke ditu kena irau perintah GPS sigi nulung rayat pembangunan belajar ari idup ke parai ku adu sida iya. So utai lain ibuh ke panjai ku enggai ngan kisau maya maya tu laban kitai ka begulai ka besantai ku bukan ninga nama masalah kita legi begulai enggau bala kita ke rumah tu. So terima kasih meh. Agi kita ke rumah laban iya nyambut kami enggau manah pengulu pengulu iya peda peda aus agi kinya ngata mereka. So terima kasih agi semua ke JKK yang ngatur pengawa chukup manah tu ngambat agi ari ngili ke ulu ya terima kasih agi bala deriba kami meh bala deriba enda ngirup kita au. Ngai kami enda pulai lagi. Ba perau mayuh kami guna deriba meh. Aku enda nemu deriba nya. Kayuh aja nemu. So pengawa tu lagi diatur berat lepas tu lagi kita begulai manah au. So ini nya projek MRP aku taun tu kira meri kita rumah panjai kita 5000 dulu au kena kadu kena kira maya program tu meh nya. Ni kita betul agi meh. So utai kurang ila madah meh au laban aku tu benung ngadu ke ba mayuh enggau ga pengawa aku jujur aku. Tang bau tamu Cina, tamu Cina puasa enda puasa tau aku empai meda upis tu kadang setaun tu asai ku bisi enda sampai sebulan kini 20 kali ku meda upis tu kini. Tu laban Cina tu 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 aja. So enti kitai tu masa laban deh nemu lah orang betu kitai ka kayuh macam-macam kitai dadu ila agi bulan 4 ka bulan 4 kitai kami semua GPS tu Sarawak bisi convention aku bisi dalam nya ga so nya meh aku tu minta ampun enti kitai laun datai taun tu minta ampun amat laban kami ka nemu ka. Apa diatur Premier nya kami tau. Tang pasal pemansang enda irau nya diteruskan kami nya pun udah ngadu projek sampai 2007 tapi kena ulih madah ko. Sumpai pun kena madah sapa bulih sapa enda. Laban nya pan list aku nya. Sapa bulih tahniah 2027 26 mesti ke bulih mesti ke bulih nya sumpai ulih madah saya tu. Laban aku aaa saya tu perlu di. Di apa disenarai ka aku naba utai nya tu bajik enda mayuh utai mesti bagi mih au kena irau kita. Tapi pengujung hari aku enda kala enda kala ningau kita enda kala enda ingat kita. Aku sampai tu ku ingat meh ba rumah tu kami datai kita suba. Tu tu manah utai menua tu. Agi bisi berubah ubang siling. Enda nya aku ingat pengulu iya suba kin ba ba din. Ngena kot nya. Pasal kena mangkuk sebab mah baru iya. Pulai enda nemu agi aku. Nya first ba kita second kita suba. First sebedau aku nyadi YB kita suba. Nya nya program nama kita ke suba bisi tu tu iya lah. Nya so aku enda kala enda ingat ke jasa kita enggau aku enggau bejalai enggau aku kin kia. Aku ingat Sapa ke enggau aku, sapa ke enggau aku bejalai, sapa ke minta projek aku, sapa ke bulih projek aku, aku ingat magang. So teruska pengawa kita, atur rayat kita, padah ga rayat kita nama utai nyadi, andai hal enti bisi kurang uhh kurang apa apa utai kurang penemu pasal insentif perintah, andai hal ila. Taun Pengulu, sida iya jalai akan mai bala agensi-agensi OPGO ti empu datai asai ku. Enda sida nerang kan lebih lebih lanjut, lebih mendalam nama polisi perintah diberi sida ti kitai rayat ba Sarawak tu. Pandai irau kita. Rumah Kenny, Diiring Pengulu Uding meri tanda pengingat ari Ulin B Komuniti ke YB kitai ke ngangkatka nuan sekali agi YB ke depan kitu ke tisi. Okay, tiga, dua, satu. A, B, C. Thank you. Dah. Cikgu Riz. Kitai meri tanah regang dulu ka baka pemakai dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amin. Allah Taala, Apai ti besai kuasa, kami minta nuan perekat pemakai tu udah sedia ka kami serumah lebih agi baka tuan rumah enggau laki iya enggau pengulu lalu enggau kami serumah udah kiruh bendar. Deka nerima semua kita ke datai ditu lalu minta Tuhan berekat kai kitai tengah hari tu lalu pemakai tu ngeringka tubuh enggau semengat kitai. Tu dipinta kami beseruanka Anak Nuan, Tuhan Jesus, Tuhan kami. Amen. Setiap ulu nya. Ang sama bela makan bala di luar mega minta tama ke dalam merarau dulu kitai. Tau makai kasam? Tau makai kasam ke? Kasam, kasam. Tau makai kasam ke tau. Telefon ah. An hour later, bro. Baby, baby. Nanti ai kasam lo. Menang unsai kita. Nyamai dengar aku bini. Yang nge-start motor ya dah. Ya. Jampat ke? Merti mai. Pengulu merti mai lemai tau. Nak kala kala kemeda merti. Ila aku temu kami ni ya. Kami nadai mangah tu speaker kami besai. Mabuk ngalah nama ke? Kita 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 lah. Nya iklan untuk nama Ulim. Kita lah kita lah. Kita jemput dah. Kita lah kita lah. Banyak. Uni uni uni. Rebah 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 lah. Rebah lah rebah lah. Rebah lah. Rebah ngirup rebah ngirup. Rebah lah rebah lah. Ya mayuh tuga kin. Ngena kereta pulai kereta pulai lagi. Aku nganjung. Okey ya. Tuga nya nya sige. Ya sige. Ngenang kediri nadai ai. Limat ai nadai agi enti ka makai epoi. Beli reti nya suba menda ambi ke ba bali. Ngai besai. Say hi. Lama dia nampu. Sida nya panas dia. Dah kita buka. Dia punya jambatan. Dia punya jambatan. Cuma pini nang ihuap ko ya. Iro, ini to nang iro. Oh ya ya ya. Yo dulu deh, tanah tau lama mangan teh nya. Nang iro buka jembatan. Ubah baru jambatan. Ya kena Ka magang tau. Ya kena buka buka. Apa keliang. Lelak aku ngaga belama tu nek. Lelak tu amat. Nah, ya baik cuma pilih. Lah, kau dulu tu. WB WB dulu. Seduai aja mah. Seduai ke. Seduai bagi. Ini jadi ngap yang. Nya dia. Dito lagi datangnya lagi. Ni pilih nah laki ya kalian kalian ke. Bawa ah. Ni bo ni bo ni bo seduai ke megai tu aja dia. Pasti kau kunci yang baik-baik dah. Ah, dia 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 lagi datangnya. Nama kedai. Licin licin. Kunci lo, kunci. Ya pemampai resmi jembatan tu babi. Ente udah nengah nya nya. SEO kena we nama mua ampai. Nama mua SEO ampai mire ampai sigat pada aku. Giga bi bi giga. Nak malu naik kita nya. Kau tahu kita deh. Lama kena kena eh darat. Kena darat macam apa ya? Oh, lama kena kami laju kita deh. Ada tak baru ah. Lama lama kena baru. Mudah kita deh. Mudik ya. Lalu ke YB. Ya. YB Alwan Tiden. Ya, ngapa? Duduk kia, duduk kia Miriam. Dulu. Jadi kita semua gelak kita Saya nanti sudah ada time aja. Duduk lama tu. Okey, okey. Ngangau kita nyada enda ngaba-ngaba munyi tara ari tunjuk bukit. Aku ngangau kita tadi datai kitu laban YB Alan N50. Ari pun jaku tu tadi miau pasal semua kitai udah datai udah ka kitai ti bisi. Salah burung, salah tenung, salah mimpi, salah dahi, salah chap, salah kenap. Tu meh ngawa ngenabar kia ngambi kitai tusih enggau. Iya ke dipebasaka YB Tuan Alan Sirin anak Geramong, Adun N50 Machan, Wakil Pegawai Daerah Kenawit, Mister Clinton Jelai, pemancha-pemancha, pengulu-pengulu, bala kaunselor, tuai-tuai rumah, pengabang ari ulu ari ili sereta semua bala ke bisi datai baka ke pagi tu. Nyaga ati sereta tempik ke jari ke YB kitai. Okay, nyadi pengawa kita udah tu kitai deka meda tayangan montaj nya slide show mimit pejalai ke rumah. Tu projek ke suba tembu tumu agi ari masa ke diberi sida DIB tumu. Masa diberi enam bulan tang projek tu tembu dalam timpuh tiga. Lalu ari tuai rumah Ulin Abi ke sebedau nya sambil meh kitai ninga jaku pagi tu. Besai terima kasih ngagai YB Tuan Alan Sidin ti udah muai masa iya bejadika pengawa. Bejadi pengawa bejadi JT Ulin B. Meri besai terima kasih YB. Lalu ngagai semua kita mega meri besai terima kasih ngagai kita udah muai hari sama enggau lama. Aku minta bai pulih rumah laban baka ke dipeda kita aaa sebelah tisi nya dia nya laban tanah ke tusur di belakang nya dia nya nyu banjir kami ditu lama ai betatam nya kebuah nya nyu buruk baka nya nyu rusak lalu Ka minta untuk ngerepair bumbung ke atap mayuh udah buchur mega. Nya tadi meh YB minta. Lindsay terima Jonis. Enti ulih uhh tak perunding ke amat YB au laban mayuh uhh ka mai barang ka upgrade rumah. Enggau utai bukai lah, jalai bangat jai nya kami nya. Nya panik jaku enti baka deh. Meeting pasal pembangunan bisi bala Pengulu enggau. Asai ku depui tu rumah pini bulih pujik tiga juta ujik bencana ujung bilik. Au, ku pini. Tang kemaya start enda meh ku nemu. Nya ku madah atas dedikasi Yang Berhormat kitai orang ngumbai iya enda gawa lebai biak. Iya gawa iya aban kita enda begulai enggau iya. Tang utai digaga iya enggau. Nya alai iya ngayung aku nyadi kuak ke. Au, nyadi minta ampun, ku iya, tang taja pia aku tu menggau kita ditu saritu. Nah. Lalu iya kedua, aku ka meri terima kasih tahniah. Ari pengudah lip api madah Kurman madah maya tu mayuh orang datai peda mayuh orang datai chukup mayuh. Tapi ku meda tu rumah amat mayuh bala indu kita ditu neh. Kalih bala laki. Asai ku peratai iya mayuh agi lah. Enda nemu ni bala laki ditu lain neh. Dini bala laki lenyau mega bala laki ditu mega. Gawa mega neh. Nemu tu rumah milih bala indu mega baik tu. So terima kasih eh laban dah ngabat neh. Enggau nya ti baru kita. Nya nemu. So pengawa tu lagi diatur bela lepas tu lagi kita begulai manah au. Selain dengan nya projek MRP aku taun tu kira meri kita rumah panjai kita 5000 dulu au kena kadu kena kira maya program tu meh nya ngi kita 5000 dulu. So kira ila madah meh au laban aku tu benung ngadu ke. Ba mayuh enggau ga pengawa aku jujur aku. Okay, tiga, dua, satu. A, B, C. Thank you. Dah. Makai tak? Mabuk lah nama ke.